Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáingar bútore soledde mosálar uore kessú taskara goríbolla aijja ekzon hás meheman loi onorár muúntu házir óiyi. Añára hoói fari gelde Februarir 1 tarík lóti Bormar militariye pawar hári loi siyasotdar ókkolore bon gorí félai decór siyasi hálot loi ottu hefazoti hálot hoddúr nazuk soledde yían becar hom bekkúnottú zana asé. Militari pawar hári loi félai baade 2020-r búçor mazé aam maincé bút di tulíl de héndilla kessú zimmadar ókkole foila CRPH uggúa banaiyé. CRPH banai tará aró bodda goríbolla buli hár koumor, Bormar bútore asé de alok alok koumor foittó nomaindare cámil gorí aró tará National Unity Government, NUG uggúa banaibou buli hoóil. Lekin NUG banaiyé, banaiyé de híbar mazé, cúrur mazé añára Ruáingar saidottu honíkkare cámil goijjé de héndilla dahá no za. Lekin NUG banai bout mac baade yar bútore añára Ruáingar bútottu yó human right hissat kessú advisory committee mazé Ruáinga cámil goijjé. Ruáinga cámil goijjé de, añára Ruáingar bái cámil goijjé de híba loi aró hotá hoibolla hás gorí aijja onorár muúntu házir óiyi. Ze añárar fúañti aijja asé de hér bútore híba óiye de añárar bái Ong Comu Cofikul Anuar, onoré aijjar programot estekbal gorá zar. Cúkuriya añárar fúañti thaim dodde híyanolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toi añáre Bicnoti dawot diyé de, híyanolla beci beci cúkuriya. Toi añí onolla sual juwab goríbolla razi así, toiyar así, toi looking forward, buzó né? Ji, cúkuriya tuáñre yó. Toi foila cúrur mazé añára hás gorí Arvision audience zibá asé híba tuáñre foila bar deké de hísab ore óito beci sa, bout zon maincé no sinibó de táibo. Hé hísab ore tuáñr baiththár mazé zodi introduction nan añárar audience olla dibolla tuáñre request gorir. Ji. Ji, cúkuriya. Toi añár nam de tuñí hoi félaiyo, añár nam Ong Comu Cofikul Anuar. Toi añí óilam de hás gorí añárar koumor bútore ze ekka divisions ekka beci, añí hoçiyar yián maincóre ekka hoito no sai, hás gorí town hoito no sai, kiyólla añárar Busidongor, Aikkafor, Zautor, Mondur, e zagar uore base gorí añárar ekka division óito saá de, yián dahá giyé de asé añárar koumore. Hé hísabe añáre Arkanor buli hoi beca diya, ontor one sual goijjé hísabe, Arvisionor audience e zainto sar hísabe, añí hoir, ontor añár tin niyot asé de, añí Mondur óileyo añí Buidongor, añí Buidongor óileyo añí Aikkafor, añár tin lagi asé. Toi añí óilam de Mondur, hás gorí Nolla farar añí óilam de, Bagunar trek village, Jiyu House. Toi añí decóttu neeli de ekka deri ór, Rengunot accílam, Rengunor mazé fonná tora mora foijjí, tarfor bidecót, Rengunor mazé bidecót zaibar agottú international organizations, UN organizations or mazé hás gorí insanor hókor babote, insaniyotor babote ham ókkol gorá giyé. Ji. Tarfor 2012 lóti cúru gorí 2016 foijjonto añí decór baáre accílam, hás gorí Thailandor mazé ham goijjí, baade Afganistanor mazé ham goijjí. Tarfor Ebola óiye de time mazé 2014, 2016 or mazé accílam añí African countries mazé, Liberia, Sierra Leone hóde. Inor mazé international organizations ókkol loi ham ókkol goijjí. Toi 2016 mazé añí Americar mazé fonná foittó accílam. Americar mazé Bush Institute or mazé Democracy and Human Rights babote fellowship goijjí. Toi añí internationally ham goródde time mazé Deakin University te leadership, insaniyotor babote leadership post graduate goijjí. Ji. Toi 2016 mazé añí gaite ai baade decór bútore ham ókkol goijjí, koumolla ham goijjí, añárar koumolla beca di ham goijjí, oinno koumolla ham goijjí, decór bútore goijjí, Bangladecót goijjí, 2017 baade. Toi maincé no sini, añí hono maincóre sinaibolla goijjí de no, koumor faida uthaibolla goijjí. Hé hísabe aij foijjonto ham ín gorát así diya, toi gorár mazé, ehón NUG mazé, Ministry of Human Rights mazé advisor position offer goijjí, yián de accíl añí koumolla bout leader ókkolore consult gorónor baade accept goijjí diya. Cúkuriya beci. Ji, cúkuriya tuáñr baiththár introduction olla, añárar bái. Toi yiántu arekkán jinis zainto mone hoó, zibá niki koumor mazé yó bout ham goijjó endilla asé. De community engagement or zibá level ot ham goijjó riya, hás gorí híyanor zodi ekkán elaborate gorí faro óile, mane hon hon hissar mazé hás gorí ham goijjíla yar age ar ehóno asó riya, community engagement or mazé, hás gorí nizor koumor mosala hátor uore riya. Yián zodi ekkán elaborate gorí zodi hoi faro tóile. Cúkuriya. 2017 lóti cúru gorí, 2017 mazé 25 tarík lóti cúru gorí añárar koumor uore ze mamala gín soillé. Hás gorí 2025, 2017, 25 lóti cúru gorí beca diya UN agency ókkol, INGO ókkol niyalai diyé, ICRC re fisót ainné. Toi añárar koum hé thaim mazé dái no fare de thaim mazé, enilla Háñcurada sorot, tarfor Goijjondiya sorot, Fatamda sorot, baade giya, enilla Menglaji, folana dosana ma bout dikka bazi accíl de asé, lori sori no fari. Toi inore añára de accíl beca beci lak lak maincóre de accíl añára modot goijjí, hána hábai, hána randi hábai, hána di, terfal di, zengora goijjí añára hé thaim mazé goijjí. Híyaloti cúru gorí manúic de beca diya farai giyé, zai fai din beca di giyé. Zonor zai no fare de obosta giyé giyé de, ede 5 lak manúic foijjonto giyé, Arkanor bútore 5 lak, 6 lak foijjonto. Toi hás gorí Mondu Busidong, Rasidong mazé ditaré, hítarare, mace añára, añí ham goijjílam de organization iba ehón to no gorí, ibar mazé. Toi 40,000 maincóre monthly ration, bout dikka sis ókkol añára de accíl international standard zendilla UN agency ókkole de héndilla 40,000 maincóre, héçe añárar koum asé, oinno koum asé, kiyólla añára koum forok no gorí, oinno oinno koum dukkót asé, ítarare de accíl beci modot goijjí de yián asé. Toi ar de accíl ki buli hoilé, hás gorí koum uggwá loi uggwá cánti gorí tákon, yiánor mazé añárare, añárar koum Rakhine Prine, Miyok Báiyor mazé ekka beci, Rakhine Prine, Alle Báiyor mazé ekka, Tom Báiyor mazé hom. Toi Miyok Báiyor mazé beci hísabe añárar koum loire oinno koum, héçe oinno oinno koum asé, ítarar loi cántir sáte, kamiyabir sáte Rakhine Prine mazé keéngorí coexist goríbo. Híinor babote añára de accíl social cohesion, sode social cohesion ham ókkol goijjí, community based reconciliations and dialogue, community uggwá loi uggwá cúndor gorí kamiyabir sáte ekzon loi ekzon aza gorí, ekzonor religious festival ot ekzon aza gorí, endilla ham ókkol de accíl beci dukkór sáte goijjí. Toi goijjí de híin añárar decór bútore asé de Rohingya báiyain, Rakhine báiyain, endilla Sak, Murung báiyain, Hindu báiyain ókkole zane, Bangladecór de accíl, ki nam hoó, kemor mazé asé de báiyain de ókkole Bangladecór mazé ki goijjí híin no zane. Hás gorí añára de accíl beci community learning center ókkol baindí, beca beci community learning center híin computer ókkol loi equipped, ar házar házar books asé, héçe de accíl cót cót maiya endilla educational access ókkol asé, añára class ókkol, education class, computer class, ar vocational class goríte asé. Te híin de accíl añárar bidecór mazé asé de báiyain de, hás gorí Rohingya, beci audience bidecór mazé ekka beci óibo, báiyain Australia moicce, Malaysia moicce, Saudi Arab moicce, ítara zana nai. Montor hone zane engole international community zane. Hé ítalla international community 2017 lóti añí ze ham ín goijjí, añí de accíl leadership diyóre ze ham ín goijjí, hé ham ínolla añí sairgúa international award faiyí. Zibar niki European Union or mazé Human Award buli hoóre 2019 or mazé diyé, baade Canadian government 2019 or mazé diyé, baade 2020 or mazé de accíl French government diyé de Human Rights Award faiyí. Te iín hono magi loi fare de sis no, international community ki goijjé de, hone ki goijjé de, yián dekké decór bútore. Bilkul. Toi abar recognition loi aró, of course, tará jinis anore tuáñre diyé de, diyé. Ji, ji, ji. Ji, cúkuriya. Ji, cúkuriya. Beci sa maincóre ziba emdadi modot, ya mane hána finar modot, elomor modot, saiti ba mazé beci sa tuñí ham goijjíla, zeta amar decór bútore accíla, ya oinno oinno NGO ókkol mili. Ji, cúkuriya. Te yián tu arekkán jinis zento mone hoó de yián óiye de, ehón to tuñí bála gorí tuñí to malumat asé. Koumor bútore siyasi, hás gorí siyasi halot hondilla soler de yián, koumor mosolar bútore. Toi ehón koumor politics ó, yani soler de siyasot, yani koumor bútore politics hoddúr, siyasot hoddúr soler, ar yián ki sóiyi rastar mazé asé né? Tuñí ehón sairomikká ekkana suk rakó de hísab ore, yiánor mazé tuáñr ki buz? Toi cúkuriya, onor sual goríbar agottí 30 second anik añí mute insánor, insaniyotor babote ham goijjí, insánor hókor babote ham goijjí, human right or babote bout dikká añára bout házar házar maincóre education di di asé. Te añára center zin asé, inottú human right or babote education añára still continuously spread goijjí, ar human right or babote añára bout dikká giya ókkol data ókkol goijjí, international stage or mazé advocate, beca beci advocate ókkol gora giyé, toi añára advocate goijjí de close door gora giyé de asé, open door gora giyé de asé, ar international beci gorí de advocacy gorí de añára bidecor mazé asé de báiyain ítarar fúañti bout goijjí de asé. Toi decór bútore tái goijjí de riba. Decór bútore tái goron hoó de yián, decór baáttu tái goron hoó de yián lekka bec kom. Toi siyasi mamala tuáñr sualor juab gorí engole añárar híyan añí yar age yó uggwá interview di bout zaga ma hoi de asé. Yián ekkán Rohingya crisis hoó de yián political crisis, yián political mamala, yián siyasotor mamala. Toi yiánore añára saibar somot mazé siyasi dil loi, siyasi mon loi, siyasi suk loi, siyasi ham loi fúna foribo. Te hísabe Bormar añárar mamala yiánoré 1990 mazé mottó endilla mamala óil. Toi yían yó ki nam hoó, añárar koum de accíl, añárar koumor ítara de accíl, utilize goijjé, estemal goijjé de accíl. Yar age 1950 lóti cúru gorí añárar Bormar political history mazé añárar koumoré óddek estemal goijjé, politically zeçé zeçé lage, héçe héçe estemal goijjé, politically advantage loi añárar koumottú. Ar military government e 70 bosór foijjonto ana théng gorí raikké de héçe yó añárar koumoré lagde zaga mazé héndilla héndilla estemal gorí goijjé, tará ana théng gorí faribálla. Yáto koum loi koum uggúa loi uggúa loi lagai diyé, yáto koum bout dhikka propaganda ókkol, misinformation ókkol, disinformation ókkol, sóiyi no de hóbor ókkol banai banai de accíl, misá hotá hoi endilla goijjé de asé. Te aziya añárar political de accíl Bormar history mazé yián ekkán February 1 tarík lóti ana théng goijjé de yián ekkán Bormar new political chapter. Te new political chapter buli kiyólla hoór yián hoilé yián, Neu Tolai hoó de yiánor attú ente dem Pouzang ze form asé íba, 1988 or mazé óisil de yián loire beca beci bec kom dahá giyé, ehón duniyair hálot bec kom dahá giyé. Hé hísabe añárar koumot genocide háiya koum, añárar koume Bangladecor mazé 10 lak foijjonto koum, hono future hondilla óibo yián hoi no fare de hálotor mazé táki baade, hálotor mazé asé de asé ehón. Te yián ekkán añáralla Bormar political landscape hoó de yián change óiye de yián ekkán añáralla ekkán opportunity. Te yiánor mazé añárar koume yar age Bormar siyasotor mazé, politics or mazé, Bormar history r mazé añára contribute gorí aiccí. Contribute goríbolla añárar right hín ítara loi félaiye. Te Bormar political landscape yián ekkein change zeto piyon loi giyói, yiáne añárar ekkán ki diye hoilé golden political opportunity diye, añárar koum eçé hái mariyóre, guliyóre, decór siyasotir babote, decór sarme, decór de accíl behétor dec bonibolla kucíc goródde héçe, añárar zimma añára adai goríbolla. Montor añárar zimma añára adai gorónor fúañre fúañre añárar tin loi félai de zedún hók asé, añáráre ze zulum ókkol goijjíl, híin añárattú keéngori foribo, añárar hók beggún loi fara foribo, añáráre zetodilla zulum ókkol goijjíl, e zulum híinor ki fa foribo, insaf fa foribo, híinor zoriya añáráre ze nustan ókkol óiye, dili, jane, mali nustan ókkol óiye, híinor babote añárattú ki gora foribo hoilé, gunari fa foribo, ar añárar koum 10 lak koum asé de hín de accíl zai fara foribo. Héndilla hálotor mazé añára así. Montor hín ói aibálla añárar koumottí yián ekkán politic hoó de hín, mane añár buzar mazé kiyán hoilé yián game. Game ibá de accíl beci complicated game. Ar Bormar politic de accíl beci mur. Politic or mazé añára golir héen gorí, politic or mazé dhum mari zana foribo. No dhum marile añára dhufi zaiyum bái, hé hísabe politic or mazé añí hái marir héen gorí, dhum mur hoddúr yián mari zana foribo. Toi hoitó sailé, summary r mazé hoitó sailé, yián ekkán añáralla opportunity, añárar koumottí beggúnottí unity r sáte, sóiyi salamotor sáte, dil di, de accíl hálalor sáte ham yián gora foribo, añárar opportunity yiánoré añára reality keéngori banai faijjum yián kucíc gora foribo. Te hone gorer yián añárattú saá no forer. Ki gorer yián, añárattú manúic ekzon diye, duizon diye, tinzon diye dóro, hone hare diye yián sonottún aró manúic íba ki goribo de yián saá forer. Ji, bilkul, bilkul important, ham goríya hono beci no lage, hoyekzon quality wala manúic loi zagói. Lekin ehón hotá óiye de NUG mazé añára así no así, yiánor agottú añára hoddúr mozbuti siyasi political level or mazé. Yián óiye de añáralla dhoóñr question, ziyánor zoriya añárar abas honikka no fúner, ziyánor zoriya añára honikka strongly represent gorí no fari de, yián ekkán dhoóñr weakness buli buza zar. Acá gorí yiánoré hás gorí añárar mosolar gujja dot no fán, political issue. Political issue zodi ekmot añára hól gorí faijjí, hoddúr incállah añára mumkin zaibolla añára to har ekkán jinis asan ói zaibo goi. Yiánor uore acá gorí onor murubbi ókkol ze tará, tará diyan dibo de yiánor ummid gorí. To yiántu ehón añára yiántu niyoliyaré ehón aiyé, ehón ziyán niki hás gorí añára hotát mazé accílam NUG. NUG banaiye, NUG banaiye de híbar mazé, yar age hoi fán, itarar motafeke solaiye foila. Solai bade ehón ahérottú yar bútore añára saitó sailé 25 August, zibá añárattú 4 bosóror genocide or yadgari din goijjí de, híba. Híbar mazé aiyaró itara añárar bái onoré, dóro, itara Human Right Advisory Board or mazé loi cámil gorór buli hoi aró statement niyolai aró hoiye. Te yiánor sual óiye de, yián mazé tuáñre kiyólla tará baiccé, ar tuñí kiyólla eddúr mane zoruri óiyo, yián tuáñttú zanibolla saiyum. Ar jinis ziyán ítara offer goijjé, post ziyán zimmadari diyé, yián zimmadari kobul goríbar somot mazé yián ki tuáñr nizor ekala faisala accíl, náki koumor kessú murubbi ókkol zetará asé tarár loi mocuwara gorí aró jinis yián kobul goijjíla de, kobul goijjó de, yián zodi ekkán hoi faro de. Te NUG añárar babote NUG ói aiccé, foila NUG óibar agotte CRPH accíl diriya. CRPH ibare de accíl, 2000 giyar mazé, 20 mazé ze election or mazé pass óiye, héçiyar member of parliament ókkol lói form goijjé de, hás gorí NLD bec, fisóttu, NUG re banai de híba eriya. Te NUG re, CRPH e NUG re banaibar somot mazé ítarattú bout dhikka mamala ókkol accíl, kiyólla ítara manúic dóri félaiye dec, tarar office ot tái tara ham gorí no fare, bout dhikka mamala ókkol asé. Montor yar age accíl de government híbaye añárar ore ki faida goijjé, engole faida dahaibar nai, añárar ore lustan goijjé de asé. Toi military zaiyóre onore zana asé, ICJ mazé foijjonto zaiyóre de accíl. Ítara, we stand with military, we did not commit genocide, añára genocide mani no gorí endilla hoiye goi de asé. Te hé halot, hé time or hé politics eriya. Ontor beca diya, ehón ítara NUG banai de time mazé hás gorí ítara diversity ar inclusivity hóde yiánore ítara diversity óile hár zagar, hár koumor maincóre ítara mottukuwe biyamu hóde eriya Borma mazé. Te, foitto zator, foitto koumor de accíl, foitto political ideology asé de endilla manúicore ítara de accíl fúañti aníbolla kucíc goijjé, ar de accíl inclusivity, Bormar new political chapter mazé bekkún kengori pawon goribar de fomzan de hoiye. Endilla ítara báfa sinta goijjé de asé, dui lombor. Tin lombor mazé kiyán hoile international pressure. Te Rohingya crisis hóde yián Bormar political ekkán dhoóñr ekkán chapter yián. Te ítara zodi Rohingyar yiánore, yián international court, highest court or mazé ekkán foóñic goi de mamala, ICC mazé yó investigation solodde mamala, ze hoçé ze hono decót Borma uggwá zaan hoile, Borma ibare Rohingya buli Rohingya re hoile sine de, Borma hoile do no sine de, de force asé. Te hísafe international stage or mazé de accíl bout dhikka yiánor zoriya ítara de accíl beijjoti ókkol yar age óiye, beijjoti hín ítara lekén goijjé, mane ítara power maintain goríbolla yar agor government accíl de lekén goijjé. Te ehón mazé ítara hóde democracy asé, ar añára democracy saile democracy hóde yián uggwá fucár dóil, uggwá fucár mazé ki asé, ek dakotti ful asé, ek dakotti bandor asé. Tuñí democracy sór héen hoile insánor hókore fúañti di fara uri ek dakotti. Te yián dhoóñr hotá. Te hísafe NUG yián giya goijjé, mani goittó sar yián ítara ar inclusivity bade diversity of an, ar international pressure, international recognition lager, añárar koum no tar héen hoile hámica question, sual ki aibo héen hoile Rohingya hoçé, Rohingya kiya nai. Te yián sual aibo, aiccí yar age. Ei zai, ei in, wajar inor zoriya, de accíl, NUG re ítara diversify goittó sar diriya. Toi añáre 2025 or mazé offer goijjé de, 2025 tarikor mazé 2021 offer goijjé time mazé, yar age añáre offer goijjé. Offer goijjé time mazé añí accept no gorí, añí añár network or mazé, añí friend or mazé táite añára bout dhikka advocacy ókkol goijjí, toi añára fúañti ham gorí di decór baáre báine asé, bóinaine asé. Ítarar lói añí de accíl mani consultation gorí sai, endilla endilla offer ekkán aiccí, onora yián keén buzó. Toi beggúne hoódde yián to bála añárálla, zene buk, ar yián accept gora za, ei hísafe añí accept goijjí. Montor duniyar kuna kuna Rohingya asé de ítarar lói añí fottí zonor lói zaiyóre hona consult gorí no fari yián. Consult goríbolla yián añáttu eddur cómoi nai. Ar añí yó dua dito accílam 2017, 25, Augustor 25 tarikot event uggwá añára dhoóñr gorí gorí diba ma dua decílam. Ítarattú yó announce gorí fela foré, toi añí 10 din, añí 10 din on hold gorí rakílam, bout dhikka student ókkol lói, bout dhikka political leaders ókkol lói, activist ókkol lói añí discuss gorónor fore añí yián accept goijjí de. Te añáre kiyólla loi yián hoile añí hono yián magi loi de no, apply gorí loi fare de sis no. Te añárar koumor mazé decór bútore, decór baáre ham goródde asé. Te Bormar political movement or mazé, politically zara tara contribute gorí faribo de, e zaga yiánor mazé ítaratte háribo, hás gorí ítarar añárar koumolla, añárar koume decór bútore asé de, refugee camp or mazé asé, ítara ze widely accept goré de manúic honnúa, decór bútore, hás gorí Mog Borma oinno koum yó lekén goré de decór bútore honnúa ítara saiye, manúic ibar experience ki saiye, manúic iba honnúa endilla basi bade tara te háitte héen loiye. Te añáttu betor koum duniya, betor manúic añárar koumor bútore bout táibo, Toi oinno zagalla betor óibo, óibo ítarar monor mazé. Toi ítarar monor mazé añáre yiánor mazé betor óibo fán lage etolla offer goijjé. Añí hono yiánore magi loi de no, ar hono añáre bút diyóre loi de no, bút diyóre loi de no. Toi añáre kiyólla giya goijjé, añí hoile añí hono ítara háitte añáre en offer goijjé diri, hotá no buzó? Mor experience asé. human rights or side or mazé ham gorí ar bikri yián tuáñlla sóiyi giya boinne. Ji, oke, cúkuriya. Te ehón yián to arekkán zainto mone hoddé yián óilde, tuáñra to NUG Human Right Advisory la tuáñre loiye. Ar tuáñra loiye de yiánor mazé Rohingyar mosola hátolla hoddúr ahamiyot jinis yián eriya. Rohingyar mosola loi aró hoddúr importance asé. Ar muúntu ham gorí zaibar tuáñr ki plan? Tuáñre ze zagar mazé tuáñre hissa loiye, hissa banaiye, zaga híyanor motafek eriya. Toi hás gorí añára loi de Rohingyalla representative, Rohingya representative buli hoiye no lo, Borma Muslimor representative, oinno oinno koumor representative no lo. Kiyólla representative buli hoile oni anda sil kene jai hoile Borma mazé 42 dilla koum asé, fottí zon tará representative loi advisory board banai no faribo. Montor añára lon mani ki hoile Rohingyar problem yiánore itara miyan miyan sense, mani titi zum zum teaching goribolla kucíc goredde héçe, ar thok upiyo goribolla aindilla buli hoile héçe advice dibolla. Toi añí ar role loi di, ar taráttu specific TO asé, toi ministry r strategy asé, toi ministry r leadership vision, mission hín asé, ministry r way of operating procedures héndilla héndilla gori zaibo de hín asé. Héçe bútore tai bade hínore keén keén gori change gora foribo, añára tin advice gora foribo. Ar ibá de asól noiya ministry, age hono Bormar history mazé zedún government accíl, héndilla government mazé Ministry of Human Right hoó de ibá honodin no accíl. Toi ibá noiya hísabe ibáre cúruttu loti, eittú loti cúru gori bana foredde ministry. Toi oinno ministry mazé óile bout dhikka agor manúic ókkol, furan manúic ókkol asé, itar te system asé. Toi ibár system tistem bekkún banai fare. Toi añí, añár priority óilde añí Rohingya hísabe hás gori añárar koum zulum háiye, 20-50 bosór mura zulum háiye asé, zulum hínor mani ze dak asé, dilor bútore dorod ókkol fai, hín aijjó gom no, sar miyo bout bosór laibo heal óite hín. Toi yián añárattú healing process or mazé foóñson. Firstly kiyán hoile Bangladecor mazé foóñsi goi de Rohingya, 10 lak Rohingya, 10 lak hañsasi Rohingya. Toi ekka mazé dek, IDP camp or mazé 1,20,000 foijjonto Rohingya asé, ziín niki 2012 loti cúru gori camp or mazé, Nazi concentration camp or mazé nizor gór fara dekir zai no farer. Héndilla halotor mazé international community r assistance or uore hono ham gori no fari, camp inor baáre zai no fari, aijja 10 bosór foijjonto héçe asé de asé. Ar Bormar bútore 5 lak foijjonto kula hale, Arkanor mazé de asé añárar koum ókkol beca diya citizenship nai, fonná goittó zai no farer, dabai goittó zai no farer, dóra hár, mara hár, endilla halotor mazé asé. Hás gori añára 2017-25 or mazé ze óiye genocidal act, amiyanzu highest level or mazé foóñsi, zigede gola manúic ókkol te dago foijje de. Toi yiánolla añárattú ki sai en hoile, insaf sai, insaf sai hoódde, insaf duniyair mazé ehón solodde asé. Montor insaf yián faibolla Rohingya te ekka role asé play gora foribo de. Añárar duniyai gori dibo hoi añára boi tai no faijjum. Toi insaf yián saite politically problem loi connected de tolla, añárattú siyasi bafa, añárar koumore politically organize gora foribo. Politically yar age bout dhikka ehóno goredde asé politic. Montor yattún ar betor gori keéngori añára gori faijjum. First añár objective óilde justice, insaf faibolla kucíc goron, NUG government ore yó tight insaf keéngori miyan miyan sen sen joldir sáte añára insaf faiyum yián. Ze niki añárar zulum ókkol goijje, direct goijje, indirect goijje, ze niki comment ókkol diye añárar relation maribálla, haçibálla, añárar gór furai dibálla, añárar maa boinore zulum goribálla comment diye de, e hínore de asé ze zendilla zendilla ítara, yáto crimes against humanity ók, yáto genocide ók, zeto dilla, yáto war crimes ók, international crimes inottí commit goijje de tolla, ítarattú hínor sáza tokkori fai zaga foribo. Aij foijjonto ítara sáza fattú basi asé de híyan halot híyanottí bodoli zaga foribo. Yíanolla añára kucíc gori zaiyum. Tar óilde kiyán hoile hás gori añárar koum 2012 loti cúru gori 1,20,000 kemot asé, ítarattú wafes zaibolla kucíc goijjum. Ítarar zagar mazé, original zagar mazé, ítara bad dina zagar mazé zaibolla foóñsi faribálla kucíc goijjum. Kucíc goribar somot tarar monca, tarar motafe, tarar de asé ijjotor sáte, tarar de asé safety, security, lon lon protection loi zai faribálla kucíc goijjum. Fourth or mazé kiyán hoile Bangladecor mazé asé 10 lak añárar koum, inor de asé wafes hás gori daiya ai fare fán. Ar daiya hoódde yián aijja kucíc gori hailla hono daiya ai no faribo kiyólla history mazé 1978 mazé, 1992 mazé zin refugee ókkol giyé, aij foijjonto refugee, héçe refugee táki giyé de asé. Toi yián ekkán process, e process yiánore añára de asé sóhi salamotor sáte politically แข็งแกร่ง, adde accíl ze international actor ókkol asé, ítarar loi ere accíl coordinate gorí, keéngorí nizor original zagar mazé foóñsaibolla joldir sáñte yián accíl gorí zaibar asé. Ar last, keén hoilé Bangladecor mazé ehón repatriations, zodi NUG government e full control gorí fari decore, power fai, en hoilé repatriation cúru goijjé en hoilé bout bosór laibo. Toi Bangladecor mazé asé de time or mazé Bangladeshi koum, deci héçiyar host community asé de, ítarar loi añárattú cohesively, peacefully táa foribó, cántir sáñte táa foribó. Toi refugee ókkolore modot gorón. Toi añárar koum ar decil fanna fori no farer Bangladecor mazé, fanna hoó de yián koum uggwá muúntu zaite, muúmikká zaite beci zoruri. Basic educations, higher secondary educations, higher educations in access nai. Toi Bangladecot táa zar, zetodin táka fore hetodinor mazé elóm keéngorí hásil gorí fare, ar united sáñte sóhi salamote keéngorí ham gorí fare, yiánolla añí decil Bangladecot asé de ítarar ham gorí. Beca beci cúkuriya. Cúkuriya, yiántu Bangladecor hotá zehón hoó, yiántu ekkán sual hoóde hoóde yián óilde ki, Bormar mazé National Unity Government, NUG e nizor nize hókumot hísabe elan goilleyo, hoito saile aijjó government military r átot. Genocide or zoriya zedún Rohingya ókkolottu Bangladecot mojburi sahara luwa foijje, 10 lakottún aró beci, tarar wafesir hotá zehón uçér, yar age NLD r hókumotor time ot uiththíl, ehón military ye loi félai, power loi félai bade uçér, hétunor mazé Bangladecor hókumotor side ottu ki hoó, añára yar age yó manúic repatriate goijjílam, wafes dilam, military r átot accíl de time ot. Zendilla 72, 1992 hotá hoói, time ot military r átot añára wafes goijjílam. Ehón military power hári loiyé de hálotor mazé yó ítara hoó de añára acá gorír, añára Rohingya ókkolore wafes gorí fariyum de híyanor. Yián óilde Bangladecor hókumotor side or hotá. Toi endilla hálotor mazé zodi añára dóro NUG loi aró sáñt dir, NUG loi aró mili ham gorí de yiánot, zin añárar manúic Bangladecor mazé sahara luwa foijje, tarar repatriation or uore hondilla hono negative ya positive asór foribar asé né hono? Yiánot tuñí ki hoó? Ehónor hálotor mazé repatriations gora hoó de yián óit no fare, possibility beci hom. Te repatriation hoó de yián mute bilateral Bangladesh ar de Bormaye agree ói no fare de sis. Kiyólla repatriation óibo de héçe bout dhikka complications ókkol asé, bout dhikka resource, technical decil capacity, bade bout gila hosta ókkol endilla asé de laibo de laibo. In Bangladesh yó boi no faribo, Bormaye boi no faribo. In hattú bua foribo hoilé international community ttu bua foribo. So the international community hoilé hás gorí United Nations High Commission for Refugees, UNHCR ttu bua foribo. Zodi UNHCR e repatriation process or mazé zaiyóre multilateral agreement banai no fare, en hoilé repatriation on in beci muckil asé. 10 lak manúic, 1000 manúic no, 2000 manúic no. Te Bangladeshor government e zeto hoibo houk, yar age di feçai, ítara di feçai no fare yar age. Di feçai de yá UNHCR involve óil, añárattú zana asé, suke dekíyo. Toi yar age 2017 ttú giyé de manúic inore ítara kucíc gorí saigil UNHCR sára ani no fare. Te hísabe yián óit no fare. Te NUG yó ehón hone hoiyó fán ki en hoilé NUG ttú ehón fura decore control nai. NUG re beca diya maincé lek heng gorer heng hoilé, accept gorer heng hoilé, ehón power decil military hamla gorí loi félai de héçe asé. Te NUG r ttú position gora foribo de, NUG 1 bosóror bútore, 6 macor bútore zodi power ot amot aiyér heng hoilé, jotpot añára decil zin añára etodin ham gorí aiccí, inore rule out gorí fari fán, yián decil beca beci zoruri. NUG ttú ye etala NUG yaloti foila hái kodom maredde hiyal de cúru gorí Rohingyar mamala yiánore keén gorí solve goribo, yián ítarattú plan or mazé asé. Te ehóno bafa sinta goredde asé. Ji, ji, cúkuriya. Yián to añára arekkán sual zai. Bormar mazé zehón military hélaf movement cúru óiye, zibar mazé CDM ó asíl, yar bade oinno oinno movement ókkol soledde time ot, Arkanor Mok siyasot daradde AA añárattú nizor plan asé hén hoi, tará Arkanor mazé military hélaf oinno oinno state or borabor horotal goittó no de. Yián to beggúnottú zana asé. Yar age añárar manúic NGO mazé, NUG mazé cámil no goríbar age NUG ttu añárar hók dibar babote ekkán hotá hoilde accíl. Lekin time ibár mazé yó zibá niki añárar zobini ar uggwá koum asé, Mok koum, tará mani hár tokkar maincé yiánore mukhalefot goijjé de dahá giyé, Mok koume NUG e hotá hoilde híyanore. Te héndilla halotor mazé NUG r fúañti sáñt donot Ruáingar mofatolla faida beci ónottún aró héndilla international level ot NUG lla faida beci ódde, beci óibo buli hoi bout zone Rohingya koumor bútottu sual tulodde asé. Yiánor mazé, te yiánor mazé, yiánor juabor mazé tui ki hoiba? Cúkuriya, beci bála sual yián. Yián sual yián dibar age te añí ekki gori hotá táki diyan hoi, foila, yar agor sualor. Ki buli hoite gele, zene ki, añárar ehón decor bútore halot ziyán asé, Rohingya ókkolor halot. Tui yá to freedom of movement otte saiba, so access to citizen, decóitta faibolla, decóitta yián saiba, so yá to access to health, mani dabai goitte zabar tuáñr tiyam faiba ne, so yá to hók, oinno oinno hókor babote saite gele manúic ókkol 2017 mazé Naf doriyar mazé bung loi, bañcor bul loi zam maijjil de, yáttu aró beci bec kom no. Te insán hóde inor kudurot motafe insane fanir mazé, doriyar mazé, yián de accíl 3 mail, 4 mail foijjonto dhoóñr doriyar mazé zam maron, ziín asé híin loi héen kulorottú fanir zam maron, héen kiyólla marer de héen hoite, maijje de héen hoite gele zobin hóde yián fanittún aró dangerous, hótara ói giyé de tolla maijje de. Tuñí eçe zam maijje héen hoile basile basiba, no basile, bout manúic mori giyé de asé. Te halot, héndilla halot híinottú no bolo dile de halotor mazé wapes manúic anon héen hoile manúic uggúa mari fele de héntu hoborottú adá mora mazé dai goi doro. Manúic ibáre amottú aní tuñí hoborot golai doro fán manúic ibá. Aiyér héen hoile amottú moitto aiyér fán. Kiyólla ehónor decor bútore zetará asé, ítara zane decor halot hondilla, zagatte zagat lora, hána, lona, añárar right kessú nai. Honnán saile tuñí ot faiba héen hoile, Aikká hom mazé ze 1,20,000 foijjonto Rohingya 10 bosór foijjonto aijjó kemor mazé táki giyói. Ítarar mamalagan solve gorí di no fare, ítarar right di no fare de government, military government e. Añára 10 lak manúic keéngori aniyóre ítara cántir sáte kamiyabir sáte rakí faribó. Yián honodin óit no fare de hotá. Toi hétolla añárattú de accíl acá goittí, acá yián ói fare de, acá yián ói fare de acá gorá foribó. Añára hono mone mone mon kela háile no óibo, ho bosón asé, honnán óit fare, honnán no óit fare, ói faribólla añárattú ki kucíc gorá foribó, fúañti bekkún yián beci zoruri. Toi ono sual fisótti goijjé de yiánore juab dir, héen hoile NUG government e hás gorí ze ítara international recognition la rasta loiye héen hoile international recognition siyan añár age hoiyí fán beca beci zoruri ítaralla. Bilkul. Yián sára ítara honodin diplomacy relationship, diplomatic relationship oinno oinno dec loi gorí no faribó. Government uggúa boni aiyér héen hoile íballa diplomatic, diplomacy hóde yián beci zoruri, íbattú embassy táka foribó oinno oinno dec loi. Te international body ókkol asé, international treaty ókkol asé, international intergovernmental organizations ókkol asé, híinor mazé represent gora yián beci zoruri, yián ekta characteristic of the government. Te yiánolla ítara añárare golai yián goddé manúic asé. Te yián de añárare ítara yar age yó luwa foitto, ítara adama gorí no lode, no lode yián, no lode yián ítarare rustan de yián ítara buzer. Ehón buzi aiccí bout. Toi ehón buzi aileyó montor NLD mazé yar age goijjíl de muwara ítara te saccín langi. Ehónor bútore ehón zotfot cong goittí muckil asé de héno asé ba. Ji. Toi ji, cúkuriya. Of course, yián ekkán publicor concern, añára Rohingya koumor concern. Tara ehón hoito saile yar age, ehón zin NUG gorer, most, beci sa no, fura beggún yar agor NLD r manúic. Toi tarar amolor mazé añára hondilla gorí zulum háiyi. Toi yián beggúnottú zana asé. Ar ehón ítarattú ziba international recognition lage, híballa buli añárar ziba, ze position or mazé zaga diye, yiánor zoriya kessú maincóttu sual uçer. Toi añárar hotá ar lamba no gorí, ebbar ahéri mazé foóñsi giyói, ahéri to arekkán jinis yián zainto mone hoódde, yián óilde public or sual, hoito tarar concern hísabe añí tuáñttú jinis yián zainto fusár goríbolla sair. Toi ehón koumor bútore dahá zar de, ere bútore manúic dudilla dudilla óiye de dahá zar. Kessú maincé jinis yiánor mazé hoito tuáñre mubarekbad der, kessú maincé kúci zahér gorer, ar kessú maincé hoódde no, añárattú yiánor mazé kúci zahér goron, tinara añáralla añárattú perecani jinis yiánor mazé. Yiánor mazé hoiré hoito sadde itara hoódde NUG añárare insani hókor saidor hono hás rulor mazé no, hono hás endilla policy r uore decision loi fare de héndilla zagar mazé no, uggúa human right or de asé advisory zagar mazé añárare diyaró gura fuaindóre mithai diye fán gorí eddikká fálai raikké, fálai raikké de yián, mani hén hoi aró hudunot asé, giya goródde asé, narazi zahér goródde asé. Toi NUG oinno Rohingyar mofad faibo de, héçe hókumotor ehón ódode saile military hókumot solodde, híyanolla buli aró manúice hotá yián zahér goródde. Toi yiánoré clear goríbolla buli aró tuáñttú zodi kessú ahérottú hoibar táke dóile. Te yar age añí hoiyí fán, añárar problem ziyán asé, crisis ziyán asé, yián political crisis. So, zedún añárar zulum ókkol soille, hálot ókkol buni aiccé, political crisis yián olla buni aiccé, yián no religious problem, añí fán no social problem, no economical problem. Te ei hísabe yiánor bútore ze mamela ókkol asé, inore añárattú change goittó mone hoór héen gorí, añárattú héçe bútore goli kélai fela foribó. Hítara hétalla loti, hétalla 1990 loti aij foijjonto añárare last aste añárar highest right, vote dede right tán añárattú lofalai hári. Kiyólla hoilé añárare politically ítara keén goittó no dede, include goittó no dede. E kéla ibár, politics hoóde game ibár, rules añára kanun ókkol change goríbolla kucíc goijjón de hétalla. Añárare yián ede goittó no dede. Te aijja ekkán añárare chance diye, chance yián gura ók, dhoóñr ók. Yiánottún aró añára politically wapes excludable ekkán chance mille, chance yiánore añára keéngori reality banai faijjum. Héçe añí añár beggún sual goródde, añár bái boinain beggúnore añí aros goittó saidde, haré diye yián sonottún aró, kiyólla diye, hoóñtte diye, diye de manúic íbaye ki ham goríbo, ki gorí faribó, goríbolla añí ki modot gorí faijjum, yián bicí dhoóñr hotá. Te añárattú honó ekkán hóbor ni óile, hóbor óiye yián hoilé, action sonottún aró actor ore sa. Añárar politics or mazé action ore age sa foribó, hone goijjé yiánottún aró ki goijjé, hone goríbo yiánottún aró ki goríbo yián sa foribó. Te yián hone añárar last destination no, advisory position, añárare board of advisory position diye. Te añí eçé théng di faijjé hoilé, añáttu kucíc gora foribó, añáttun aró betor zaga Rohingya ókkole eçé bútore keéngori faibo. Ji, ji, ji. Rohingya ókkolor zindigi añí hái marar zoriya, decór bútore asé de Rohingya, decór baáre asé de Rohingya, refugee camp ot asé de Rohingya, keéngori tará zindigi betor boni aibó, tará cánti adde kamiyabi loire, ijjotor sáte keéngori tará duniyai Bormar mazé part of the Borma buli táibo, yián beci zoruri. Ei hísabe añára zodi NUG re accept no gorí, NUG re kessú hoódde asé online government. Te NUG re zodi tuñí accept no goríle tuáñtte best alternative ki asé? Yián juab do. Añí sual goittó saidde. Añárattú NUG asé, military asé. Zodi tuáñttú ekzone tuáñre maijje, ar ekzone maijje de yiánore bol diye, tuáñttú choice diyan be asé de. Hénte ekkán basá forer hoilé tuñí maijje de tuáñre mari mari félai de, ítare zaiyóre ki bukot loiba goi, tuáñttú atka dóra forer hoilé, naki bol diye de ítare, tuáñttú jan basibálla táa forer hoilé, noóile tuáñr janor hótara asé. Te ei hísabe añárattú yián politically añárar emotion ar dhékke raká foribó, añí hoçiyar, honnúa, yiánottún aró, añára fúañti ki gorí faijjum. Añí hono hálika kessú gorí no faijjum, beggúnor sát laibo, beggúnor mocora laibo, koume ki saádde. Ar politics hodin online ot goille no, real or mazé zaiyóre gora fore, meeting or mazé zaiyóre gora fore, ham hodin bout dilla conference or mazé añára hotá hoi faijjum, international community insaf do, WhatsApp or mazé hoi faijjum. Politics hodin reality, real ground or mazé gora fore, etolla foitto gua añárar báiyain decót bidecót camp ot asé, decór bútore asé, ítara zodi politically desi reality mazé politic gorí dite gele añárar koum sámne mumkin zaibo, community politically organize óibo. Zodi no reng goile, hín gorí no fari reng goile, WhatsApp or táijar goi, conference or mazé táijar goi, hín goile, real or mazé ham no solibo, añárar sual inor juab añára honodin, añára generation fura zai fare de, honodin faitam no. Ei hísabe unity ódde beci zoruri, ekzonore ekzone añára saidde ki mana saidde, recognition saidde. Even añára ekzonore ekzone recognize gorí no fari reng goile, mani no fari reng goile, añárare keéngori larger Bormaye recognize goribo, yián beci dhoóñr hotá. Te yián dhoóñr hotá hísabe añárattú ki goijjí, haru fua, haru nati, añáre yián sonottún aró añí ki gorí faijjum, añí gorí faijjum mazé foitto zone modot keéngori di faribo. Te añára siyasi bafa keéngori di faijjum, yián dhoóñr hotá. Ar last hoite gele keén goile, hás gorí añára nize baze añárar problem ore solve goríbolla kucíc no gorí, hoile yá to NUG ye solve gorí no faribo, yá to Bormar military ye solve gorí no faribo, yá to Arakan Army ye solve gorí no faribo, yá to international community ye solve gorí no faribo. Hás gorí añára Arkanor mazé así, Arkanor mazé añárar fúañti Rakhine koum asé, Sak asé, Murung asé, Hindu asé, hítarar fúañti añára cántir sáte peacefully keéngori coexist gorí faijjum, coexist gorí ijjotor sáte keéngori táki faijjum, fonna keéngori gorí faijjum, añára ham keéngori, business keéngori solai faijjum, politics or mazé keéngori zai faijjum, yián beci dhoóñr hotá, yián gorí faijjum mazé. Añárare Bormar yar military government e oinno oinno koum ókkole yó lorai 1990 lóti aijjó foijjonto decótti lorai añárar furai faijjé né, honodin furai no fare. Añárar koum aijjó 5 lak, 6 lak foijjonto decór bútore asé. Ji, ji. Toi héndilla ítara yó ar añára sára Arkanor mazé añára second largest population. Zodi Arkan Army zodi Arkan Dream, ore account e fo gorí implement goitto kucíc gorí, ítara political objective ore reach goitto sar en hoilé, hono din yián ói no fare de, Arkanor mazé asé de second largest majority híbare politically exclude gorí bade, political goilto no di bade, ítara ar politically kamiyab ói fare de yián hono din politically ói no fare, politically calculate mafi zane de, hái mari zane de, manúic ine beggúne buzibo. Hé hísabe ítara añáráre ehón kiyór loiyum engor, pulicor loiyum, bade local administrative system or mazé loiyum. Te ítarattú yiáno zana asé. Kiyólla ítara zeto añáráre loraibo, añáráre hono din hótom gorí no faribo. Te añára ítara sára tái no faijjum. Interdependent mamala, society hoó de íba. Te duniyai hoó de yián 21st century ma farar dóilla ói giyói, hóbor thaime thaime foóñser goi, access to information dhoóñr asé. Te añárar báfa dhoóñr ói za foribo, añárar koumor fottí zonor báfa 100 mail duri báfa foribo, 50 bosór duri báfa foribo. Te ehón añára yián faile yián añárar añára hodin táibo de. Te añárar emotion guccá dekí raká foribo, ezzonore ezzonttú maf gorí diya foribo, ezzonore ezzone bol diya foribo. Honó ekkán koumor ham gorir. Ar añára musolman hás gorí halal edde haram hoó de yián bicí dhoóñr hotá. Te añára zodi honó ekkán zaga faiyí yián mazé de sil halal edde haramor forok gorí no zari engole, añára zindigi mazé nuwas fori diye, uin gorí diye, ine de asle añí hono religious leader no, montor. Añí hás gorí sóiyi edde honesty, or tagidi manúic, halal edde haramor bicí forok gorí di manúic. Hé hísabe añáre onora de Rohingya Vision audience ókkol asé, onora dua goijjé, onora ziyán bol di fare yián diyo. Añí zeddúr añáttu capacity asé, añí goríbolla kucíc goijjum. Ar zin asé ín Allar hotá, añáre Allah taala demak diye, hala ranga forok goríbolla, Allah taala demak diye, yá to din rait forok goríbolla, to demak ín añára keéngorí collectively estemal goijjum, yián añárar moti. Ji, assalamu alaikum. Ji, brother Shofiqul Anwar, tuáñre bicí cúkuriya gorá zar, tuáñr time niyóle aró kissú sualor juab diyo de híyanolla. Incállah, añára aijjar hotáre ettúr mazé hótom goijjum, muúntu aró uggwá honó topic loi hotá hoi foijjonto. Ji, tuáñre aró ek mot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.